Дуҫтар, Яңы йылға тиклем һанаулы ғына көндәр ҡалды. Өйөгөҙҙө биҙәнегеҙме? Юҡмы? Мин һеҙгә ярҙам итәм. Хәҙер беҙ һеҙҙең менән ҡар бөртөктәре эшләйәсәкбеҙ. Әйткәндә, ябай түгел, ә 3D ҡар бөртөктәре. Ҡар бөртөктәре эшләр өсөн беҙгә күп кенә А4 ҡағыҙҙары кәрәк буласаҡ. Ҡайсы, линейка, Елем. Һәм, әлбиттә, фантазия. Хәҙер беҙ ҡағыҙҙа туғыҙға туғыҙ шаҡмаҡ э, линейка менән һыҙып, шуны ҡырҡырға тейешбеҙ. Менә ошондай минең шаҡмаҡ килеп сыҡты. Шундай хәҙер 6 штук эшләргә кәрәк. Менә ошондай шаҡмаҡтар 6 штук килеп сыҡты. Хәҙер Һәр береһенән өс мөйөш эшләргә тейешбеҙ. Һәм тағы ла эшләйбеҙ. Менә ошолай ҡалғандары менән эшләргә кәрәк. Мин өсмөйөштәремде эшләп бөттөм. Хәҙер береһендә һыҙыҡтар яһайбыҙ. Араларында бер сантиметр булһын. Һыҙыҡтар һыҙып бөткәс, матур итеп ҡайсы менән ҡырҡабыҙ. Дуҫтар, ҡайсы менән ипләп булығыҙ, ҡулығыҙҙы ауырттырып ҡуймағыҙ. Менә ошондай матур ғына биҙәк килеп сыҡты. Хәҙер ҡырҡылған яҡтарының ситтәренә, ситтәрен елем менән ябыштырып ҡуябыҙ. Башта бер яғынан ябыштырабыҙ. Һуңынан икенсе яғынан. Мына ошондай матур ғына ҡар бөртөктөң элементы килеп сыҡты. Хәҙер уларҙы бер-береһенә бөтәһен дә ябыштырып сығабыҙ. Ябыштырганда ике яктан ябыштырабыз. Осынан һәм мына ошо еренән. Мына ошондай өздө матур ғына ҡар бөртөктәре килеп сыҡты. Еңел дә һәм бик матур ҙа. Хәҙер өйөбөҙҙө биҙәһәк тә була. Дуҫтар, Яңы йыл һеҙгә ошондай ап-аҡ ҡар бөртәктәре кеүек, һеҙгә ап-аҡ бәхеттәр алып килһен. Фатима Сынбулатова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн!